Dam maw Zomi u le nau a kuamah peuh, tuni-in ah Khitui Gospel Online nasepna panin ah kong muak uh a, na ziat lam khut uh kong len hi. Tuni-in ah i bulphuh dingin ah Late 126, a neu 5 le 6 sim ding hi hang. Khitui tawh khai a tuhte lungdamin kikona tawh an lasak ta in, kap kawmin kuankhia-in a tuh ding khaici a pua mi lungdamin kikona tawh buhlomte pua-in hong ciah ding hi. Khitui Gospel-te thubulphuh hi. Tuni-in ah i gen nopin ah Khitui Gospel Lainatna Foundation, Khitui Gospel Lainatna Fund, tua thu gen nuam ing. Zan sunin ah Doctor Reverend Cin Lian Sum i a tate in ah ka pa uh kigalna teng Sia Khup aw, no zek dingin ah hong pia ung hong ci mawkin ah sigalna teng 10 hong pia uh hi. Ka lungsim a mang thei mahmah loin ah zan thapai ka lungngai a, hih pen a kip am tawntung dingin ah kivaihawm le hoih ding hi cih tu zan thapai ka lungngaih ciangin ah, Khitui Gospel Lainatna Fund cih khat om henla, nidang ciangin ah meigong tagah dong tuakte a kipan deih loh zawkin i minam sungah dong tuahna lianpi a om khak zenzen le zong, kipatsatna a zat tawm theih dingin ah om den le hoih ding hi ci-in ah khensatna ka nei hi. Reverend Cin Lian Sum tawh Emmanuel Tuiphum pawlpi ah pastor a semkhawm ka it mahmah ka u, keima tunga Reverend Cin Za Mung zong hih Covid natna mah tawh hong paisan hi. Amaute gel pen pawlpi khat a semkhawm in a pensen uh zong a kihal loin ah pensen khawm uh a, a ki-it mahmah Pasian nasem khawm lawmtate uh hi. Amau gel a dingin zong Khitui Gospel nasepna panin ah oxygen pia kha hi hang, limtakin ah zangsak kha hi hang. Ka u hong sih ciangin ah a tapa Khampi in ah, Pa Khup aw, ka pa zatsa teng peuhmah, Khitui Gospel ah hong pia ning, hong lu ding hing ci-in ah oxygen bung 15 hong pia in ah, zan ni in ah ZBCM pawlpite in ah a zumpi a ten hong lei uh a, teng 30 le teng 7 le 50,000 kikhawng hi. Hih a kingai mahmah Reverend Cin Lian Sum le Reverend Cin Za Mung, ka u Sum le ka u Mung, kei zong ka ngaih mahmah, amau zong ngai mahmah. Ken zong Sia Sum ka cih theih loh mah bangin aman zong Sia Khup hong ci thei loin ah, ken U Sum ci-in aman zong Do Khup aw mah hong cih tenten hi in ah, Sia Sum ka it mahmah siapa hong paisan ciangin ah, a tate in sigalna teng pia mawkin ka lungsim hong sukha mahmah hi. Ka tapa uh Khampi in zong, Pa Khup aw, ka pa zatsa teng peuhmah Pasian nasepna in paisuak hen hong ci ahih manin ah, ka tapa tungah zong ka lungdamin, ka lungsim hong khoih mahmah thu ahih manin ah, amau gel luang tawh Khitui Gospel Lainatna Fund kiphutkhawm henla, lungzuan khuangaihna pana hong pai fund ahih mah bangin ah, lungzuan khuangai tampi in ah noptuampih leh cih pen, ka gel ka tupna hi. Tua hi in ah, Khitui Gospel nasepna pen Khitui Gospel Fund-te ah a lungzuanhuai fund tampi om in ah, ka mangngilh tampi om in cin tuni in ah i phawk pak in ah, Khitui Gospel-te in ah Kanpalet Mission Field i kipat cil in ah, ei guak kiding zo lua ahih manin fund kizong a, tua lai in ah Khalkha ah ulian a nasem, tu in zong ulian ahi Heileite U Hang Cin Zam in ah, a it mahmah a lawmnu in a nusiat ciangin a lungzuangsa ahih manin ah, a zi suaikhi golpi tak mission a dingin ah hong piakhia a, Khitui pana hong luang vangil khat hi. Ka team sung ua ka nungak khat uh Sui, Cinglel Sui in ah lamet lohpi in hong nusiat ciangin ah ama awh lai a khi a pate Pa Thangte in ah Sia Khup aw nang na tang in ci-in ah hong pia in ah Lungzuan khuangaihna pan a hong piang suaikhi khat hi. Tua ciangin ah India lam panin ah Doctor Mungpu le Doctor Ruati in ah a it mahmah uh a tapa a sih ciangin ah a sigalna teng Burma lama Sia Do Khup in na tang hen ci-in hong khak vingveng uh a lungsim hong sukha mahmah sum le pai hi. Tua ciangin ah i zahtak i it mahmah India lama Sia Zi Ke Nang in ah a it mahmah a innkuanpih nu in ah a nusiat khit ciangin zikik nei a, a zikik neih ni a mopawi a a kitawi sum khempeuh Khitui Gospel te zat dingin ah hong pia khin hi. Tua bang tampi tak gen ding om a, tuni in ah i gen theih pakin ah tua teng hong pulak nuam ing. Ka cihnopna in ah Khitui Gospel pen khitui tawh a kiphut ngiat hi a, pilna nei lo teng kikaikhawm in Zogam khanlawh nangin ah tua lai in ah mite in ah hong sang siam kim lo ahih manin nawlkhinna pampaihna nengneng zong tampi tak om a, ahi hangin kuamah langpang lo in ah khitui tak keuhkeuh in thu kingen in ah khitui tawh a kiphut kipawlna ahih mah bangin tuni dong khitui pana hong luangkhia sum le paite khitui tawh thungetsaknate a kingah manin Khitui Gospel Team kum 31 dong lawhcing takin ah Topa in ah hong kalsuanpih ahih manin ah ka lungdam mahmah hi. Lungzuan khuangaihna khituite luangin ah hong kipiak mah bangin ah tuni dong kum 8 bang hi ta in ah ko innkuan pen etcih taka hong en innkuan khat om in ah Pa Nung Thangte innkuan, tuate zong kum sim in ah hong en mahmah den uh innkuan khat hi. A sum malin ka gen ding a phal kei khak uh le ci a gen ngam lo hi kei leng tampipi in hong en uh hi ci pak ning. Tua hi in ah tu a beisa kumin amau kiangah Sianmang Hawm tel video i zaih ciangin ah na hong seppih dingin ah buaih ngah khin lian a tanu nih hong pumpiak lian in ah mihing tha mahmah tawh hong huh uh hi. Tua banah ka ciah ding ciangin tam zong tam man lo, amau kiangah sunin va bang pakin ah thungetna ka nei uh leh Nu Lun in ah a awh lai suaikhite, a bulh lai a suaizung buhte lakhia in ah lungdamna khitui tak keuhkeuh in ah khaici hong tuh hi. Florida lamah 2013 kum in ah kikhop man takteh Cingmuan a cih nu khat in nau pua kawm in ah kikhop mante sia aw, hia tu pak ni ci-in ah tutphah khat ah hong tutpih in, sia aw, nang hong pai kei le teh ken tu dong pa nei lo ding, ka pa zu in a thah lian ding kim lai. Nang crusade nong bawlna panin amah hong piangthak a, tu dong nang hangin kei pa a nei hi ing, ka lungdam lua sia aw ci-in ah khitui tak keuhkeuh in ah a awh lai a suaikhi suahkhia in ah hong pia hi. Kha lamah i tate mai hi, mission field ah zong kum 2 val a va om, tun America ah a om ahi Khawlno Cingza Khawl in zong a tate adingin pa aw, ka neih gil pen hi, khaici hong tuh ing ci-in ah lungdamna khitui tak keuhkeuh in ah ka khe len in ah suaikhi golpi khat suahkhia in ah hong pia ngei hi. Khitui Gospel nasepna tuni dong a dinsuak theih nangin ah lungsim tapkhapna tungtawn a hong pai sum le pai zong om in ah lungdam luatna pan a hong pai kham le ngun zong om a, sum le pai zong om a, tua hangin tuni dong lawhcing takin ah a kalsuan thei hi hang. Khitui Gospel nasepna kipat cil phet in ah piakna tawh Topa'n hong kipansak in ah 90 maw, 91 maw thei nawn keng in ah sawt ta in ka pianthak tung lai in ah CCOC teng pai in kei pen cina kikhawm zo lo. A thugen uh za nuam lua. Ka lawmnu kiangah hong phong in lang nang in loudspeaker panin ah a thugen uh kiza hi, ngai ding hi hang ci-in ah ka lupna tungah CCOC te thugen ngai in ah ka khitui tak keuhkeuh hi. Kei zong gospel paipaisa pen mite in ah an lim zong lel sia kineih, Lai Siangtho sang kah lopi hong cihte hi ngei ei ci-in ah ka tawp kik leh Topa'n hong gawt in ah kha nih val cina in lumcip ka hih manin, Topa aw, kei zong hih bangin ah thu hong gensak kik in nong damsak peuhmah le gospel pai ning ci-in ka ki-ap hi. A zingsangte upate in ah ka inn ah hong paipih in ah a siam bel hong damsak thei pa hong it Topa Jesu hi cih la a sak laitakun Topa Jesu hong kilangin ka khitui luangin ah ka kapkap a, Topa aw, nangmah a siam bel damna pa hi teh, nong damsak ciangin ah ka khan tawntung nangma na sem ning ci-in ki-ap kei in ah, hun a man takteh CCOC te kiangah kei sileng ka ngeina uh ah bawng khat tawh hong kivui ding hi, tuaite ka kosah tang CCOC nasepna hong pia ning ka ci a. Tua zawh kum tampi khit ciangin ah Falam ah ka nupa un ah ka va pai ciangun Doctor Khual, Doctor Reverend Gin Khan Khual te inn ah kikhopna kinei in, tua takah Lai Siangtho sang naupang khat in ah, Sia Pau Neu, tu-in aman zong Covid mah tawh hong nusia khin in ah, tua in ah a sang kah lai hi inteh ci hong pang in ah, hih Sia Do Khup pen Pasian in a zat ding mah hi. A khua uh ka pai lai un ah zawng mahmah, cina gim mahmah hi napi in ah, ka kosah tang ka bawng CCOC nasepna, mission nasepna hong pia ning a cih teh, ko sang ngam loin zawng lua uh ahih teh amau vehna nei kik ni ka cih uh leh, ka makaipa un ah, aman ei hong piak hi lo a, Pasian a piak ahih ciangin ah ei nolhsak thei om ding hiam a cih manin ah a kisang ngam bek hi ci-in ah teci hong pang kik hi. Nak zawn pha mahmah ngel hi tuak ing. Tua ciangin ah a om lai ka bawng pawlkhat om lai in ah, tua pen ka khuavengte uh, unau numei vive, a nu le pa'n sihsan baih in ah naupang neu lua lai uh, innsuang tiltel a omte khasiat hehpih lua ka hih manin ah ka bawng khat ka pia leuleu a. Tua laitakin ah nuntak kikna khui ka bawlna, U Langpute, Dimcinte sum India 4000 bang kivai in ah, tu lai hi leh teng tam mahmah ding hi. Leiba din zo lopi mah in, mission a dingin pia tagahte ka piak khit teh, zan deuh a hong nusia ka it mahmah ka upipa, ka U Langkap, ka U Dong panin ah, U aw, thusuak ngah ing in ah, mission a dingin ka bawng khat pia ing in ah, tagahte a dingin ah ka bawng khat na pia ing ei, ka cih leh, ka u pen migi lungduai mahmah ahih manin hong tai het lo in ah, aw, a Pa Khup, tua banga na na hih theih zong hoih mahmah in, nidang teh leiba loh nang lamah zong thusuak na ngah zel le teh hoih in ci ei, ka u in ah hong ci hithiat hi. Tua hi in ah Pasian nasep ka kipat cil phet in ah mission a dingin piakna le meigong tagahte huh nading nasepna tawh Topa'n hong pansak hi. 2000 le hi kei in ah, 93 kum in ah Tonzang a crusade bawl in ah, zingsang khat inn vakin ka pai uh leh, Reverend Vial Nang zi dam lai-in Nu Man a huan khawhna panin hong pai-in inn sungah ling kekeu in ah, aw, sianu, bang thu ngetsak ding ka hia ka cih teh, Pasian in ka nek ka dawn ding, nikten puansilh a lum ka neih zawh nang, thupha hong piak nang cih teng hong pulak teh, kiom thei nawn lo, thu ka nget uh leh Topa'n hong hopih, hih pen nget ding nawn loin na silh pen pia le teh a lum pah ding hi ci mawk ahih manin ah, Reverend Pau Khua Lian, Gamnuam Christian Home neipa in ah, ama kiangah na ka sep lai-a hong piak suaita khat bekbek ka neih suahkhia in ah, thu ngen nawn loin ah Nu Man pia. Tua panin ah Tonzang khualai veng lamah hong paipih un ah, tua ka painate uh pen a u Hai in ah a nau numei khat bengngong hi in ah, bukno sung khatah teng uh, ka puan a sungah a kang. Kei tua in ah Kawl a Emmanuel tua ka pawlpi ah crusade bawl a hong sap uh hi in ah, kei tua Kansau a teng lai. Tua taka a upa pa, Pa Go Thawng Khua Go in ah hong piak puan kang gawlan nei, khat bekbek nei, ka ngah a nuam lua aw, tun puan kang tawh Pasian thu gen ta ding ka cih kei pen Kansau tun man lo in ah, Tonzang ah tuate unau piak ding suak lo mahmah ahih cianga om thei nawn loin tua ka puan kang pia. Ka puan a sunga teng bei ta ahih cianga ka puan tungsilh, ka puan tungsilh ka cia kei a hi lo in ah, Kawl ah crusade bawl ding bua, nikten puansilh hoih om lo, phalbi khua dam ahih cianga Lamzang a i khatate enthawn a, a puan tungsilh ka kawm hi in ah, a zit kikai thei nawn lo khat hi in, a sunga tegel mi pia ta ka hih cia, ka gildawk keng ka ngaih cia, Tonzang khualai ah gildawksa ciah ngam lo in ah puan tungsilh hui thepthapsa a ka zin uh a ciah in ah, bangmah ka nei het loh hun lai mah in ah Pasian in ah piakkhiatna tawh nasem dingin ah Topa in hong sawl a, ka nuntakna sungah pen piakhia ngam lo a sum le pai a huai hamteh ta a kam loh nangin ah Topa in ah sum le pai tawh zong hong kisinsak den hi. 2013 kum in ah Tulsa Maybe Center ah Kim Ministry te i vaihawmna tawh crusade kibawl in ah siapa khat in hong deihsak lua ahih manin Sia Do Khup a ding sum dong ding amah pen a piakhuai lua hi ci-in ah thu a gen laitakin ah Topa in ah ka kammal gen man lo liangin nang ngah ding sum le pai ngakngak ding na hiam hong ci mawk ahih manin ah paito in ah pulpit ah siapa kiangah sia aw sum dong nawn kei ni, ken thu hong gen ta ning ci-in ah thu genin na sumte uh nang i pan a guang kik un, kei pen a ngen ding a hong pai hi lo, Jesu hong pia ding, a pia ding a hong pai pa hi ing ci-in ah thu ka gen a, a kikhawm seh thum suah seh nih bang tua ni-in ah ki-ap pah zihziah in ah a zingsang nai 6 ciangin ah Sia Ci Cin i it mahmah hong nusia khin. Sia Ci Cin in ah phung hong set lianin Sia Khup aw, kong hopih baih lua hiam aw, ihmu thei mahmah lo ka hih cianga hong hopih hi ngei. Tu-in ka kum kum 60 pha khin, Pasian na ka sep zawh kum 30 a pha khin hi in ah ka lungsim sunga dotna khuaisen khat a om den pen zan nitakin hong telsak lian na hih manin ah hong hopih hi ing. Bang dia Pasian in ah ama nasem citciat zat deuh nei a, zat loh zawk deuh nei a hiam cih pen kum 30 sung Pasian na ka sepna sungah ka lungsimah dotna khuaisen a om den hi in ah zan in a tel lian ing. Na dang khempeuh sang Pasian kammal a gen ding mah thupi a sa zaw tinten dente Pasian in zang hi mawk ei cih ka sunga khuaisen a om den pen zan nitakin nang tungtawnin mukhia ka hih manin ah om thei lo a phung set hi ing ci-in ah Sia Ci Cin in hong hopih hi. Tua nitak mah in ah Sia Kap Mang hong pantah tawntung, Sia Kap Mang zong nuam lua mahmah in ah hun man ciangin ah hong kawi in ah ka unau un ah kipomcipin ka kinam uh hi. Sia Ci Cin le Sia Kap Mang tua nitaka hong kihel tegel in ah Covid natna hangin hong paisan khin uh hi. Amaute i phawk hi. Tua hi in ah 2016 ciangin zong Faris biakinn ah, Sia Kham Note biakinn ah, tua bangmah in Sia Kham No in ah Sia Do Khup a ding sum dong ding hi hang ci-in hong tangko laitakin ah, tua laitaka lungdamna thu ka tangkopih ka lawmpa siapa khat pen a khe langkhat a bai hi in ah, ka lungsimah hong kilo lo mahmah ahih manin ah pulpit ah kahto in Sia Kham No kiangah, Sia aw, kei a ding dong kei ni in ah, i siapa pen amah a khe langkhat hat lo a mawtaw kisam hi. A khe langkhat a baipi in ah gospel pai in ah, khuata lak khawng a pai ahih manin lampi ah kilimkhuk cih khawng, Tuimui le Vaikhuatang kikal a lui kanna sing pum khat bek kidawi in ah a tungah guazawl khat let ding a kikoih pen amah a khe langkhat in ah khoh zo lua ahih manin ah tua a sing sikkhial in ah tui sungah kia dek in ah guapum tung khawng a luai cih pen ka zak ngei khat ahih manin ah, siapa vei lua ka hih manin ah, lawmte aw, ken khe a hat, a lang nih ka khe hat lai, mawtaw zong nei ing, kei bangmah kisam keng, tua ahih manin i siapa a khe langkhat hat lo hi, mawtaw amah kisam lua hi, tua hi in ah kei pen khualzin kim lai hi ing, a iang ken dollar 1000 hong pia ding, no sum thalawhten bangzah tek pia ding na uh hiam ci-in ah, tona khat ka bawl ciangin, challenge khat ka bawl ciang Topan thupha hong pia in ah, ka lawmpa ading mawtaw khat kilei zo hi. Tua tung mah in ah Nashville ka tun ciangin ah Agape pawlpi ah, Sia Pau Lian in ah Sia Do Khup ading sum dong ding hong ci kei in ah, tua a thu ka genpih ka lawmpa khat pen a mit in khua mu loin mittaw khuamial om lo Jerusalem thak ah cih la hong sa sawnsawn ahih manin ah ka lungsim hong sukha mahmah in ah dingto leuleu in ah, kei pen ka mit vak hi. Tua ciangin ah ute naute aw, i siapa in ah mawtaw khat a neih ding kisam hi. I siapa ding sum dong ding hi hang. Kei khualzin hi ing, a Tulsa zong 1000 pia khin ka hih manin ah tua tak a bel 1000 na pia zo nawn lo in ah, kei dollar 300 cin tua tak pen ka sang ka suai teng omna, ka beh teng omna ahih manin thawmte peuhmah dingto ci-in ah ka dingsak a. Ei tu-in ah hiah mawtaw tawh inn tawm in i kiphatsak hang, i pu Zellang le i pu Damkhawm amau unau zawng lua ih manin seitual i ten lai in ah phiangsiah tax pe zo lo ding a hausate in ah mi zawngsa in ah a koih le ut lo pasal in suang pe teitei ding cin a na pete suan le khak hi hang. Tua ciangin ah a nak zawn pha mahmah phiangsiah pe zo lo zah dia mite hehpihna ngahte hi le langin ah i kiphatsak nang om kei. Thawmte peuhmah dollar 300, kei zong 300. No sangin kei ka bawk zawk nading pen hih ka zungbuh cin ah ka zungbuh suahkhia in ah ka piakhia a, Topa hehpihna tawh siapa ading zong vai khat, mawtaw khat a kivaihawmsak thei suak hi. Tua hi in ah US pen ei mi tamna zong hi in ah a sumkhek uh zong a sanna pen mun ahih mah bangin US ka pai ciangin ah tua bangin ah Topa in ah koi teel zaw ding cih khensatna ka teel ding hong koih tawntung hi. Tua bangin ah ka nuntakna sungah sum le pai ah ka huaiam gawp loh nangin Topa in ah kei nek tang mite ka piak theih nading Topa in tua bangin ah hong pantah zel hi. 2015 maw, 16 maw a tel nawn keng. Zotawi Lian uh video zaih a kam laitakin phung hong lut in ah Nuhuai a cih khat in phat panin ah hong hopih in, Sia aw, ka inn ding thu ka ngetnget leh inn na deih leh Sia Do Khup inn ding lampih phot in hong ci mawk ve, nang inn nei nai lo maw hong cih takteh a inn bel nei veng in ah, paden pauh khawng ceiling khawng om nai lo hi ven, Topa in ah tua kisamsai lo ding maw ci pai in ah, aman zong lettamate hong tuatsak inla bei ding zahzah hong pia ning ei ci in ah teng 30 a bei ding zah hong khak pah hi. Tua pen a inn lam na pah lo ka hih manin ah Kanpalet Mission Field ah i sum ding om nawn loh teh tua lam a dingin ah ka zat bei leh hun khatte Sia inn lam na zo ta hiam aw, a man khawng nong khak thei dia hong cih teh Pasian nasem zuau phuah ding la lem lo ahih cianga a kilam lopi lam ing ci thei lo ahih cianga Nuhuai aw, nong sum piak pen leitung inn lamna keng in ah vantung inn lamna in na zang ing ei ka ci hi. Tua lai hun a dinga teng 30 cih mawk pen ute naute tawm lo, tua i tenna hih inn mun golsim mahmah hi in ah teng 20 a kilei ci leng tun zuak leng a teng 1000 a sa dih teh Nuhuai i hong piak pen tulai pauhzi tawh tuat leng a teng 1000 hi mawk ahi ve. Tua hi in aman zong aw ci bek lel in ah a kik tak ciangin ah a Sia Khup tua hi leh kipan thak dih ni ei hong ci in ah tua i studio inn that nih dol tawh ceiling kikhen zihziah, a sung dol tawh kidei, a nuai cui kikhen inn hoih mahmah khat i studio le i zum inn ding hong lamsak sitset in ah a min gen ding deih mahmah lo ahih manin inn studio inn kong honna neih ding takteh Nuhuai tua bang om thei lo ding. Ken mission a ding zong fund zong zel, crusade a ding zong fund a zong zel hi in ah inn hi cia lama kuan lam cih gen kei mawk leng mi in ah i sum dondon teng tawh Sia Do Khup in ah inn that nih lam hong ci ding hi ka cih leh tua hi leh lah ka min neu na gen ve le ci in ah tua ciangin ah ka tanaute in tua zam in na sam in a cih teng sam in ah inn honna ah a min kigen thei. Tun bel im khigawp ta ka hih manin ah nung kum thak in ah Khitui Gospel kum 30 cin lungdam kohna pawi ah amah zong thu kigensak in tua tak ah zong mipi mai ah studio hong lamsakna thu ama zakin zong kitangko khe khin hi. Tua hi in ah Topa in ah ka nuntakna sungah tua bangin ah hong kalsuanpih in ah tuni dong Khitui Gospel nasepna kitatsat loin Jehovah Jireh Topa in hong sik ahih manin sum le pai tawh hong sikte, tha le ngal a hong huhte, thungetna a hong huhte khempeuh, zum kong mangmai kisapna mun a hong dinpih, pilna siamna tawh hong huhte khempeuh tungah lungdamna lianpi hong ko ing. Tua ahih manin hih Khitui Gospel lainatna fund ah nang zong na kihel nop leh na kihel thei hi. Kei mahmah tagah ngiat ka hih manin ah tagahte pen hehpih ing a, mailam ah tagah pattahna sang hoihpi khat i neih zawh nang zong i vision le i thungetna hi. Zogam ah Pasian nasem in ah ka khitui tam luang khin lua mahmah ahih manin ah, Pasian nasep zawh kum 20 kim hong cin tak ciangin ah, Muizawl ah crusade bawlin ka pai uh leh ka zin tunna uh ah a na om naupang nih a nu a pa si in ah ka zin tunnate mi thukhual ahih manin amau na kem in ah i Zo ngeina danin amau sa a bul zawte pen hih Kawlpi a maih manin ah tua panmun zui in a bul zawte in ah a la dingin hong pai to in ah tua naupang nih a lak takteh a hi takate pen kimu ngei lo mawk un ah, a naupangte gel in ah maingap lua ahih cianga a omna luite uh ngai a, a gingang kapkhia kei a, unau a ka zinte tawh hong kikah kei uh teh om thei mahmah lo. Kap thapai kapkhia phialphial ka hih cianga ka lawmpa uh Managing Director pa Sia Khen in ah a diary sungah gelh in ah Sia Do Khup in zong Zogam ah ka khitui tam luang lua ta, ka khitui kang ta hi, khitui nei nawn keng a ci hangin tagahte a muh ciangin a khitui luang lai veve hi ci-in ah ka lawmpa in ah ciamteh hi. Tua hi in ah kei ngiat tagah ka hih manin ah, ka dam sungin ah tagah pattahna kician khat neih zawh nang pen ka thungetna hi napi in ah ka zekaina thu khat om in ah, a kua gensiatna hi tuan lo in ah, tagah kepna tampi tak thei kha mu kha kituak kha ka hih manin ah, tagahte genthei kisa lua a tua tagah kepna pan taikhia nuam a kap vangvang khawng ka zak tak ciangin pen kei ngiat tagah ka hih man ka lungtang khat nai in ah khensatna khat nei in ah, nuam a sak nading uh inn ka lam zawh mateng, nuam a sak ding uh an, a gilvah nading uh an ka piak zawh mateng, mi lakah a maizum loh nang khop nikten puansilh ka guat zawh mateng in ah tagahte gentheisak lel ding in ah kipan kei ni ngei ci in ah ka khensat khak manin tun ka sam khatkhat a kan dong kum 50 ka val dong kipan zo kei mawk ing in ah tua ding in ah, ka ute gel Sia Sum le Sia Mung in ah a foundation hong khiatsak hi inteh ci-in zong ngaihsun ing. Amau luang tawh Pasian nasem ngiat Reverend nih i luang tawh a kiphut foundation pen kip dingin zong lamin in ah khitui tawh khai a tuhte lungdam a kikona tawh buhlom pua ding ci ahih manin Topa kammal zong hong tangtung ding hi cih pen ka lametna hun khat teh lungdam a kikona tawh teci panna kinei ding, tagah pattahna sang hoihte kinei zo ding, fan tampi zek in ah, i mipihte en zo don zo ding, a mangthang kha tampi kiman zo ding hi ci in ah Pasian nasemte i luang le Pasian nasemte i suan le khakte i khitui tak keuhkeuhna kawm panin ah hong luangkhia hi. A bulpi fan teng 40 val foundation pen kip mahmah ding a, a no hong suaksuak ding a pung ding khang ding hi cih lametna nei kawm in ah hih Khitui Gospel lainatna fan ah nang zong a hunhun in ah na kihel thei hi ci in ah, itna tawh hong muak kawmin tua teng hong tangko ing. Khitui tawh khai a tuhte lungdam a kikona tawh an lasak ta in, kap kawmin kuankhia na tuh ding khaici a puate lungdam a kikona tawh buhlom pua in ah hong ciah kik ding hi. Topa kammal i vekpi adingin Topa in hong tangtungsak ta hen.